Kalo hari Rabu sama Kamis 3.10. 11.20. Daripada Iya, 4.30 absen. Habis itu tuh, habis apa?